Gol PSM Makassar. Player number 6, Ferdinand Albert Sinaga. Gol for PSM Makassar. The final score is Langanak United 1 and the winner